Zikuoneka zonena kuti achakwera ndithu siku lawo la dzulo linali tsiku loyipa kwambiri lona kuti tikhulupirira kuti sazaliwaliranso ya magazi amene akumana nazo potengera ndithu ndi history ya atsogoleri a dziko la Malawi. Paja amenewa anakuwidwa ndithu kutcholo pamene amakasegulira maofesi a DC kumene amakuwa kuimba nyimbo kuti achoke kuchoka pamenepo analowa ndithu Mulimbi pamene amapita kuzomba kumeneko. Ndi Mulimbinso nawo anthu ndithu mavenda ndi ena otero anawalandiratu kumeneko ndi kuti ndi nyimbonso zowakuwiza maka kuti achoke sizinathere pomwepa pamene anapitanso ndithu kumachinga pamene amapita kumachinga mangochi. Zikuoneka kuti kumeneko konde sinali nyimbo yokhaya kunatuluka ndithu miyala kuwavungira amene wa Dr. Lazarus Chakwera. Tatene tione ndithu video imene kuonesa zimenezi. Anthu akuti achoke mselema imeneyo Chabwino taona ndithu pamenepo kuzimveranso tokha maka amene zinakhalira pamenepo. Nkhani nduna kuti amene wa Dr. Lazarus Chakwera paja tikudziwa kale kuti ndi nthawi ya kampeni akuchita ndithu andale wa kampeni ndi chilongo kuti akope anthu kuti azavotere pa chisankho chimene chibwera pa 16 September sikalekaletu ya ndipo mpano. Ndi paja mwachizolowezi kukakhala zonena kuti kukudusa mtsogoleri amene ndithu kuti kukhale apolisi ndi pamenepa ndi panselema pamenepa ndi boma ndithu la Machinga kunapezeka zonena kuti panasonkhana ndithu anthu ochuluka amene cholinga chawo sichinali chonena kuti mwina aone ndithu mtsogoleri amene komano zikuoneka kuti cholinga chawo kunali ndithu kuti amukuwize mtsogoleri amene. Ndi pamenepa ndithu anthu anayamba kuimba nyimbo zonena kuti achoke mapeto ake ndithu zinapeza zonena kuti apolisi akwiya ndi zimenezi anayamba ndithu kuphulitsa matiye gasi mmene tamvera pano masaundi amene amveka pupupupu. Ndiye kuti nthawi imeneyo convoy ya president inayo zoti ikuyandikira ndithu ndemona gamoto zoyambirazo zinaenda ndithu pamenepo zimayenda bwinobwino kumapeto kwakeno ndi zikuoneka zonena kuti anthu anayamba kuwatopera apolisi aja kuyamba kugenda miyala ndi kuti unali liwiro anthu kuthawa ndoti akukakuphulitsa tiye gasi ndi kuti anthu akugenda miyala ndoti galimoto zimene zinali mbuyo kumeneko ndi kuti zinakumana ndithu ni maduka. Komano funso lomwe tikumabwera ndiona kuti ndi chifukwa chani kuti Achakwera okha amene akumana ndi zimenezi maka potsatira ndithu kuti kumeneko takhala tikuona ndithu masiku angapo apitawo andale osiyanasiyana akudusa kumeneko. Tinaona ndithu kuti achipani cha DPP mosogozedwa ndi Arthur Peter Mutharika anadusa kumeneko anachita kampeni ndithu kuyankhula ndi anthu momasuka bwinobwino panalibenso
chitonzo china chonse chimene anakumana nacho kumeneko. Tinaonanso ndithu kuti atopere Muluzi masiku angapo apitawo kani mawiki angapo apitawo anadusanso kumeneko kuzungulira popandanso vuto linalionse. Chimodzimodzi a chipani cha UTM komanso zipani zina zilizonse amayenda kumeneko popandanso kuopsezedwa kapena kutani. Komano ndi chifukwa chani kodi amene a Dr. Lazarus Chakwera? Nkhani ndiona kuti anthu ndithu afika potopa nawo amene a Lazarus Chakwera ndi chifukwa chake akukumana ndi zinthu ngati zimenezi. Chifukwa munthu umanama umatani pali mwambiri uja amene choluka chimafika nthawi yoti imatera. Ankachita zinthu zosiyanasiyana kuzungulira mundumo kutani komano yafika nthawi yoti ndithu amenewa atsitsidwe. Nthawi yake ndi imeneyi. Nde zinthu ngati zimenezi ndi uthenga wanji umene ukupereka maka ndithu pamene anthu akupita ku chisankho. Paja malamulo a chisankho anasintha amanena zona kuti amene akuyenera kupambana amaka ndithu chipani chimene chikuyenera kupambana pa chisankho chikuyenera ndithu chipeza 50+1. Nde mene satero chonchemo nde kuti ngati kunali anthu ngati amawerengera maka ndithu kuti anthu azavotera chipani chimene cha Malawi Congress Party, anthu amene nditi ndochepa kwambiri. Ndochepa kwambiri, mapesente ake ndochepa kwambiri. Ndi anthu pokavota soda kuvota momva chisoni kuti ayi anapepesa munthu kapena chani zimenezozo palibe kukhululuka munthu kuti munthu akena kanapepesa kapena chani. Anthu akavota ndimene ndithu azunzikira ndi usogoleri umene wa Dr. Lazarus Chakwera. Ndi mene zakhala chonchimwapa asakhale ndithu zoti akuwerengera kuti zitha kuwayendera. Chifukwa ndoti mavoti ndithu pamene papa anyenyeka kale chifukwa anthu amene akuchigawo chimenechi mmene apangira react dzulo zingoneseratu noti ngati kuli 50+1 imene ndithu imanenedwa ku nkhani ya chisankho kuti amene akuyenera kupambana akuyenera kupeza 50+1 ndi kuti panepo achosera ndithu mavoti amene ndi mavoti ochuluka amene aja. Komanso tikapita ndithu ku chigawo chapakati ndi kuti ndi anthu ochepa sizoti ndi anthu onse ndithu amene angavotere amene a Dr. Lazarus Chakwera. Makapotenga ndi imene azunzikira ndi usogoleri umene wa a Dr. Lazarus Chakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party. Zinthu zambiri sizinayende kunena moona mtima. Ngakhale iwo a chipani cha Malawi Congress Party ngakhale msogoleri paja anavomerezanso masiku angapo apitawo kunena kuti zinthu ndithu sizinayende. Zinthu zakanika ndithu kuyenda bwinobwino. Nde palibe ndithu anthu kumva chisoni akavota based on imene akumana nazo. Anthu ndithu agona ma filling station kufuna mafuta a galimoto. Kuchoka pamenepo ndi kuti m'maderamo m'makwalamo kandi ku Central Region kumweko madera ndithu ambiri anthu akudandaula kunena zona kuti ndithu alibe chakudya. Ndi zikuonesa zona kuti usogoleri umene wa Dr. Lazarus Chakwera zoti anthu akudandaula kapena chani ulibe nazo ntchito umaseka ndithu m'makutu ngati sikumva yayi. Ndi paja pali mwambi umene mwana zoti chimene chinauluka chimatera. Ndi apa pano nthawi ndithu yafika. Chifukwa amanena zonena kuti ukakwera mu mtengo usamati kuti pasi palibe mameya. Chifukwa ukadzatsika mmenemo umazakumana nawo ndithu. Ndi apa payafika nthawi yonoti apange face reality. Ndero paja kuli gulu limene limajiya kuti Chakwera mpaka na 2030. Ndeka 2030 adusira pati sitikudziwa. Komano ndimene tikukamba ndithu nkhani ya 50+1 ndi kuti achosere ndithu mavoti maka ochuluka ndithu ochoka ndithu chigawo chakumwera. Maka potenga ndimene zinthu zinakhalira dzulo kumeneko. Zikuonesa zona kuti ngati angapeze mavoti ndi ochepa kwambiri. Komanso tikatenga ndithu Central Region kandi ku Lilongwe kandi madera ena si onse ndithu amene angakabereke voti ku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Chifukwa mukakhala ngati mu Lilongwe ambiri ndithu timakhala tikuona ma social media akudandaula kunena zona kuti zinthu sizikuyenda bwinobwino. Ndi asawerengere zona kuti ayi ku Central Region analembesa anthu ochuluka ndi kuti anthu amene si anthu onsewo ndithu amene akavotera chipani chimene cha Malawi Congress Party. Ndi ngati amakhala ndithu kumanamizana zonena kuti azadusa pa mavoti kaya mwina apange mwina njira yobera komanso ndati ndizovuta kwambiri nimene zafikira panopa. Chifukwa zimene zikuoneka pa ground ndi zimene ndithu zimaonesa pa tsiku ndithu la chisankho kunena zona kuti akuti zimayendera akuti ndithu sizimayendera. Zimene zimenezozo zimapanganso reflect ndithu pa tsiku limenelo. Nkutheka tumwe ni maganizo pa nkhani imene pamene tunazona kuti a Dr. Lazarus Chakwera akuoneka ndithu kuti zinthu zikupitirira pamene ndithu anakumana ndi maduka kumene kuti ndi ku Machinga
pamene amafuna ndithu achite kampeni kukopa anthu kuti azavotere pa chisankho chimene tikuti chikubwera pa 16 September. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokozera ku comment section, koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Tisayiwalire panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Mula News 18. Ndicho cholinga choti nkhani zambiri zikamachitika ndiye kuti zitha kutifikira mosavuta.